Aijja 9 tarík januwari 2017 cómbaror hóbor. Niru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Bucnogor ottu Cáh Bazaror elakat Rohingya ókkolore militari zulum gorí baade ehón Rohingya ókkolor jan aste aste zargói. Mongdur uttore Rabailla farar mazé aijja binna militari tera modde fulicore mugoliyare Rohingya ókkolore sarang gora forer hén hoi muúntu aní baade kessú Rohingya ókkolore gaib gora cúru goijjé arekbar. UN or hás namainda Miss Yanghee Lee fañs baror Bormat insánore zulum goredde hínor tahkikolla buliyare aijja Rengunor mazé foóñiccé de yián zana giyé. Bangladecor uore noiya rifuzi át asé de yíanolla buliyare Bangladecor gormene Borma gormenore solla mocora goríbolla dawot dile yían ehón kobul goijjé de yían zana giyé. Mongdur uttore kessú fara ókkol hókumote zulum gorí tobá gorí baade ehón hé farar Rohingya ókkol wafes górot farat zaibálla buliyare kucíc gorér. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Bucnogor ottu Cáh Bazaror elakar mazé militari adde BGB ókkole zulum gorí baade Rohingya ókkolor jan ehón aste aste zargói. Zeçé ehóno zulum gorát asé, kessú mara dóra goijjíl de manúic ókkol ziín jane basi accíl, héttu bútottu yó jan ókkol zargói bútore bútore, yá baade yó honíkkoré hoóiyo nofarér, daháiyo nofarér. Zodi hoiyé de óile hítararoré aró zulum bicí aiyér de yíanolla buliyare tará ehón foijjonto bicí musibotor tole asé de yían tamam duniyar Rohingya ókkolore zanaiyé. Giyé de hailla Sófarang Goinna farar Foiyas bafor nam Nasir Ahmod, ibáre mara dóra goríyare Bucdong liyaiyé de októr mazé bordac gorí nofarí, fanir mazé zaf diyé de októt híbare héttu tuliyare beca beci mara dóra goijjé. Mara dóra gorí baade híbare hóspitalor mazé foóñsai diyé, héçe íba cóhid ói giyé goi mara dóra bec gorónor zoriya. Ehón héndilla hár elakar mazé Rohingya ókkol moot adde háyator bútore zindigi gorédde beca beci asé de híyan Bucnogor ottu Tambazaror elakar mazé goijjé de zulum baade farattú zanaiyé. Giyói de raittalóti Mongdur uttore Rabailla hoóde fara híyanor mazé militari dhai adde ar BGB ziín negasom asé hítarar dhai loiyaré goliyaré taráttu kessú saráng habos asé hátor mazé híin loi farar manúic ókkol, remmi-reppa ókkol, zimmadar ókkol beggúlonore dhaki baade binna sáik gorá cúru goijjé. Sáik gorár mazé kessú manúic ókkolor nam tuáñrar eçé nái hén hoiyaré wafes góror mazé duñrai diyé. Héttu ehón tin zon foijjonto manúic tará gaib gorí félaiyé. Endilla hoddin baade baade farar mazé góli góli Rohingya ókkolore ehón guli mari ar zogorai di endilla mari félai, am fam nogorér, mogor manúic ókkolore dhoóñr dhoóñr kosúri ókkolor bazá diyaré dóri nizaiyaré gaib gorí félar. Ziyanolla aijja é tin zon héttu ligiyé goi, tará ehón foijjonto hoddúrot asé, hon hálotot asé, yián farar maincé hoi nofaré. Ziyanolla tamam duniyat asé de Rohingya ókkolore zanaiyé. UN or hás namainda Miss Yanghee Lee aijja 9 taríkor mazé ehón Bormar mazé ze mamlagín soler iínor uore tahkik goríbolla, tahkik goríyaré UN or mazé report dibolla buliyaré hás gorí 9 tarík lóti 20 tarík fán Bormar mazé sófor goríbo. Héçe bútore Arkanor mazé Rohingya ókkolor uore soledde musibotor hálot saibólla zaibo de yián zana giyé. Yar agottú ze komicon ókkol giíl hítara Rohingya ókkol loi dol ói baade ítara wafes aái mottor Rohingya ókkolore Borma gormene beca beci zulum ókkol goijjé. Ehóno híin hár mikkáttu, hár elaka ókkolottu zana asé, mogor ehónor woktor mazé ze UN or komicon hás ziba Bormalla buliyaré banaiyé, híba aiyér de woktor mazé ehón nizor zanoré muúntu rakiyaré ze fara ókkolor mazé za foóñse, hé farar Rohingya ókkole endilla nizorore soledde musibot ehón ehón endilla Borma gormene gorédde zulumor hálot kessú buzéballa buliyaré beca beci zorurot óiye buli tojrubagar Rohingya ókkole dorhas goijjé. Yá baade yó Arkanot asé de Rohingya maa boinan baf báiyan ókkolottu hoót táa foribó buliyaré endilla kessú maincé aros gorér, ziíne hálot híinoré pakka gorí buzé. Ar yar agottú sairbar giíl, sairbar zaiyaré baade Rohingya ókkolor hálot ódode dikkíl, fusár loil, hoóil, buzáil, ehón híinor hísaf óile magibólla buliyaré komicon híbar muúntu aibólla buliyaré bicí zorurot óiye, zeén yar age añára onoré report dilam, buzáilam, añára héndilla hálotor mazé ehóno así, ehón foijjonto añárar hálot duniyair mazé hondilla soledde yían añára ebar mazé onottú fúinto sai buliyaré héndilla awaz iín loiyaré Ruáingga ókkolóre muúntu tíaibálla bóliyaré héndilla kessú Ruáinggar tojrubagar ókkolé dorhás goijjé. Bangladecór zominor uore age Ruáingga rifuzi ókkol 3 lákor uore tákileyó ehón abbar 9 Oktoboror zulúmor baade yó 50,000 foijjonto foóñiccé gái, ziínolla Bangladecór uore bicí dhoóñr ekkán zulúmor hén hoiyaré Bormá gormentoré cíkayot diíl. Ar Bormá gormentoré e Ruáingga rifuzi ókkol ziín ehónor hálotor mazé aiyé, ítarar hálot kessú mocuwara goríbolla bóliyaré foren ministaror uore yían dawot diíl, ehón dawot íba kobul goijjé, zeçé Bangladecór mazé Bormár foren ministar zibá 2 lombor asé, híbar uggúa dhái loiyaré Ruáingga rifuzir babote Bangladecór uore mocuwara goríbolla aiyédde yían zana giyé.